Nawi akk igerdan-agi, ferḥen akk, walin akk amkan-agi lɛali. Yiwen yettili dagi, ccɣel tiddukla-agi n Isla Croix Rouge. Ad sen-iniɣ ṣaḥit aṭas aṭas, mi ɣ-id-qeblen akken lɛali dagini, fkan, xedmen-aɣ amkan lɛali, nečča bien, tranquille. Acu tettmenniḍ i yigerdan? Raju. Ad s-iniɣ ṣaḥit i tdukli Imeɛḍar. Tdukli Imeɛḍar. Ad s-iniɣ l'association Xfil Afus-inu. Bonne continuation. Bonnes vacances i yigerdan-agi-nneɣ. Bon, ad d-iniɣ azul fell-awen akk merra. Merḥba yes-wen akk ar dagi, ncallah ad tili lxir. Anda ar dagi, anda ar dagi? Secouriste, Croissant Rouge Iɛekkuren, anda ɣ-yeḥwaǧem aql-aɣ dagi, anda yella, anda tella lḥaǧa, nekkni aql-aɣ toujours dagi-sen, ad nebdu yes-sen jusqu'au bout. Barakallahu fikum, ad tili lxir. D acu ya ẓriɣ, d acu mi cfiɣ, siwa telt iyam di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, d ussan i yezdaɣen ul-iw. D acu ya ẓriɣ, d acu mi cfiɣ, siwa telt iyam di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, d ussan i yezdaɣen ul-iw. خلاني نسأل في الغاشي عاللي راح وما ولاشي، أنا ظنيته ما ينساشي، ذكريات معاه، ذكريات معاه. Donc, ad sen-iniɣ akk i warrac aseggas-nsen ameggaz, l'année scolaire, d ass-agi le 4 juillet, iɛedda-d useggas, cukkeɣ akken ahat nexdem tazmert-nneɣ. Ad d-iniɣ akk, ama imawlan, ama i tcixtin, ama i l'administration, ama i yimawlan i yefkan deg-neɣ thiqa, i yefkan deg-neɣ confiance i wakken nsemmed-d, iɛedda useggas akken ilaq. Ad sen-iniɣ tanemmirt yakk i wid ixeddmen, iqeddcen ɣef l'école, i wakken ad d-yessiweḍ useggas-agi akken ilaq. Ad sen-menniɣ anebdu igerrzen, les vacances igerrzen, tuɣalin igerrzen, ilmend n wass-agi, aql-aɣ i wakken ad neffeɣ s tezdeg, akken ad neffeɣ s lehna, ilaq ad neffeɣ s lferḥ. Nusa-d seg d inebgawen n l'association Iɛekkuren i ixeddmen yid-neɣ aseggas kamel. I nettruḥu ar ɣur-neɣ, yas ṣṣbeḥ tameddit alamma d Buzgan i wakken ad ɣren warrac-nsen. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, ɛetben aṭas ula d nutni, xaṭer mačči d lḥaǧa isehlen i wakken ad d-tessekreḍ agrud ɣef 7 n ṣṣbeḥ ad tawiḍ, ad tesselḥuḍ kter n 30 n kilumitr kul ass tuɣalin, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. Wamma d la mairie aussi Iɛekkuren i sen-d-yefkan le transport, d-bedden leqdic-nsen, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. U donc ass-agi nruḥ-d ar Iɛekkuren, ass-agi d inebgawen ar ɣur-sen, i wakken ad nečč aɣrum s jmaɛ, i wakken ad nsew aman-nsen jmaɛ, i wakken ad nesdukkel lferḥ-agi-nneɣ jmaɛ. Axa yeswen ass-agi, ferḥen ɣef les vacances, ass-agi Saɛid Armit, teqṣeḥ Ḥaǧi Saɛid. Ass-agi ferḥeɣ yis-wen. Akka ad ruḥem dagi-nni, taddart Iɛekkuren, ass-agi teqṣeḥ. Akka ad d-iniɣ ṣaḥit, teqṣeḥ, bye bye. Armit. Ibakkabs! Ibakkabs! Ṣaḥit! Mebla ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, ad s-iniɣ i gma-tneɣ Ircen Ḥmed, président de l'association Iɛekkuren, tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, meqqel acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef ccɣel-agi? I wigi d-yusan ar dagi, ad s-iniɣ i ɛemmi Saɛid, i l'association Buzgan, Mreḥba yes-wen ɣur-neɣ ar dagi ar Iɛekkuren. S lferḥ d ameqqran i ken-nesteqbel dagi deg Iɛekkuren. Ncallah mačči d tikkelt tamezwarut ara d-tasem akka gar dagi, ad d-terzum ar ɣur-neɣ. U win i d-yenna, ɛṭiken ṣṣeḥḥa ɣef ccɣel-agi txeddmem akkagi i Buzgan. Teṭṭfem arrac-agi-nni, les handicapés, en charge aseggas kamel. Txedmem un travail formidable. On vous remercie, Ɛemmi Saɛid, on remercie akk wid yettikkin i ccɣel-agi-nni, bac ad ɣren warrac-agi ass-agi. Wass-agi, ad sen-nini i warrac-agi-nni, les vacances gerrzen, ncallah. Wa ɛṭiken ṣṣeḥḥa.